Hello, tol. Oh, kumusta ka? Oh, mayap naman, oh. May payawos ka. Ng balita. Ala, miss da ka mo, eh. Pwede kong mangutang, tol. Ay, damo, wala akong pera. Balo mo wala akong pera, manutang ka pa. Dananin, eh. Manutang ka naman, mangutang, hali manutang. Di ko mong kutang. O, nano yung kutang mo? Nanong gule yung kulay maputi? Labanos. Ali white ah. Di pangaliwa. Ano naman? Eh di puti ito. Eh damong bola, mamulangan mo na ako na naman. Patugutan mo ko. Uliyatin po. Nano pa yung peka maputing gule? Mano pa yung peka maputing gule? O sige, sirit. Ay balo. Mas puti ito. Hindi damong bola. Bolang ka talaga.